Ӟечбуресь! Эфирын котьку сямен та вакытэ «Малы ке шуоно» программа. Нош вераськыны туннэ ӵектӥсько Андрей Викторович Даниловен. Со кыл кутэ Глаз Карьяк, Глаз, Балезино но Яр ёросъёсъя призыв понна. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Вот тани, кыӵе мынэ призыв кампания туннэ, али, кӧня адями, кӧня егитъёсты тӥ туэ келяны кулэ ожгар частьёсы, шуом? Призывной кампания милям кутскиз 4-тӥ апрельысен, нош быриз милям 15-тӥ июле. Наряд милям республикаям сётӥзы 3300-лэсь ятыр. Нырысетӥ командаос милям мынозы 17-тӥ мае, нош берпуметӥ команда мыноз сборный пунктысен со 5-тӥ июле ини. 3000-лэсь ятыр адямиос, егитъёс. Тӥни тани, та лыдпус со воштӥськиз-а кылем арен ӵошатыса? Со ӧжытгес-а, тросгес-а? Кылем арысен басьтыса ке, со милям кӧня ке ӧжытгес мынӥз. Ӧжытгес. Ӧжытгес. Егитъёс быръё ке альтернатива амалъя служба нуонэз, шуом, кытын соос ортчо со службазэс и кӧня дыр ӵоже кыстӥське соослэн со службазы? Басьтыны ке срок службазы альтернативноен, со мынэ милям, если ортчо ке службазы организациын Министерства обороны, то мынэ со срок службы 18 толэзь. Если ке со служить каро мукет организациосын, то мынэ со 21 толэзь. В основном службазы соос ортчо либо вот милям вуылэ наряд почтальонъёсын ужаса, либо санитаркаен ужаса, кыӵе ке больницаын, либо санитарка-мойщица тоже вань сыӵе должностьёс. Ну, вуылэ милям нарядмы республикаямы, либо матысь областьын, Ульяновская, Саратовская, вуылэ тоже наряд. Басьтыны ке милям отделмы по городу Глазову, милям тӥни туэ одӥг егит пи подать кариз заявление. Сое рассмотреть карим ми и удовлетворить карим со заявление. Вузъёсы али басьто документъёсты. Вань вузъёсы, кӧня со вузъёс? Милям со вань вузъёсты 30-лэсь ятыр. Со огъя Россиын? Огъя Россиын бен со мынэ. Матынгес ке вераны, со Казаньын вань милям общевойсковая академия сухопутных войск, филиал от города Москвы. Вань милям Саратовын внутренние войска МВД, вань Екатеринбургын, вань Москваын, Санкт-Петербургын. Басьтыны ке матынгес. Тӥни со вузъёсты как раз милям тросгес ке заявление сётэмын. Егит пиосын. А нылъёслы вань-а луонлык? Нылъёслы ке басьтыны, то милям наряд туэ вал, кык вуз гинэ басьто вал. То есть со вань военно-медицинская академия, город Санкт-Петербург, военный институт физической культуры, и второй, кыкетӥ вуз со военная академия связи, тоже город Санкт-Петербург. Если шуиськоды ке, вообще шаеръя 500 адями люканы кулэ вал, то есть люканы, люкаськизы-а соос? Ну, люкаськыны ӧз люкаськы милям ещё. Милям на данный момент заявление подать каремын со 200-лэсь ятыр. Маин валэктыны луэ, 2013-тӥ арозь со ожгар вузъёсы набор ӧй вал, маин со валэктоно? Вераны можно озьы со. Реформа армиын мынэ вал ук юн масштабный. То есть юн трос именно ожгарчи офицеръёс, соос милям увольняться кариськозы по штатным мероприятиям. Соин офицеръёсты армиын, если вераны, кулэ ӧй вал. А али соос вновь возобновить каризы ини набор. Соин. Шуом, герӟалозы улонзэс ожгар службаен. Малпасько, соослэн же улоназы но кыӵе ке но перспектива луыны кулэ, мар ке но сётыны кулэ та ожгар служба. Нырысь ик верано, со перспектива мынэ со марин со шуыса. Нырысетӥез со обеспеченное трудоустройство, именно ке. То есть гарантированное трудоустройство солэн луэ ини на ближайшие 20 лет точно. Собере кыкетӥез верано, со пенсия 20 лет. То есть, да, кызьы тӥ верады, 20 ар ужазы, 20 ар ужазы, отслужили. Со гарантированная пенсия мынэ ини со. И куинетӥез ик верано, со обеспечение жильём. Гарантированное обеспечение жильём мынэ государство. Нош али ожгарчиослэн кӧня уждунзы? Вуз быдтэм бере лыктэ армие, служить карыны именно уже. Со басьтэ 50 сюрслэсь тросгес. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, сыӵе кыдёкысь вуэмды понна, туж бадӟым тау юанъёсмылы валэктон сётэмды понна. Тӥледлы тау. Нош али дышем сямен арнялы вакчияк йылпумъянъёс лэсьтом. Кутскыны ӵектӥсько тани мар бордысен. 170 нунал ортчыса улонэ пыӵалоз выль кат. Солы луыса скутеръёсын ветлӥсь пиналъёс ӧжытгес кылёзы. Малы ке шуоно, правотэк та транспортэн ветлыны уз ни лэзе. Мар малпало асьсэос пиналъёс та пумысен, вералоз Вероника Ваулина. Кез ёросысь Юски гуртысь Роман Калашников но Антон Караков велосипедзэс мопедъёслы воштӥзы. Таӵе бадӟым кузьым ӟеч дышетскемзы понна атайёссы лэсьтӥзы. Школае пияшъёс мопедъёсын шер ветло, дышетӥсьёссы пумит. Потэ выртоме. Сыӵе арес. Кин уг тоды ПДД, соос тӥни пото и урод со луэ мукетъёсызлы. А кин тодэ, дак соос умой ветло. Штраф сётӥзы ке, тыроно. Дальше ветло. Магазинэ ветло. Нюлэскы, губи бичан. Вань мынам каски, гуртын со. Пияшъёслы 14 арес гинэ, нош мопедэн ворттылон понна кулэ луыны 16 арес. Йыре одно ик шлем изьяно. Куронъёсты тӥясьёслы 200 манет штраф тупатэмын. Нош матысь дыре скутерен но мопедэн ворттылӥсьёслэн лыдзы ичиомоз. Угось президентлэн указэзъя, соос нимысьтыз М категориен право басьтон понна дышетскыны кулэ луозы. Скутерен ветлон понна 16 арес мед тырмоз адямилы. И изначально мед тодоз со правилоосты дорожного движения, каскаен мед со пыр луоз, скоростез мед соблюдать кароз. И кудӟем йырын ӧвӧл пуксёно скутер борды. Со юн травматический транспорт шуыса лыдъяське. Кылем арын Кез ёросын скутерен ворттылӥсьёс пӧлын сюрес вылын тупатэм правилоосты тӥян 99 учыръёс пусъемын, витез кудӟыса ветлӥсьёс. Туэ катэз тӥян учыръёс сизьым ини. Быдэ вуэмтыос пусъё: сюрес вылтӥ ветлон правилоосты школаысен ик дышетыны кулэ. Правилоосты ми всё для велосипедистов и пешеходов всё дышетӥськом. И мон думать карисько, что школаосын должно быть введены уроки по изучению правил дорожного движения, тани, обязательно с шестого класса. М категория кылдэм сяна эшшо но воштӥськонъёс луозы, ватсаськозы подкатегориос. Категория А1 пичи кужымен, мощностен мотоциклэн ворттылӥсьёслы сётӥськоз. Б1 пусэн ворттыны быгатозы квадроциклъёсын. С1 категорие пыро 3,5 сюрс килограмм но 7,5 тонна секталаем автомашинаос. Озьы ик Д1 категория сётӥськоз 9-ысен 16-озь пукон интыен чаклам микроавтобусъёслы. Кез ёросысь Юски гуртысь пияшъёс правоос кулэ ӧвӧл, шуо. Ми сюрес вылын ветлон куронъёсты тодӥськом но тӥни. Но 170 нунал ортчыса, выль кат улонэ пыӵам бере, гуртэтӥ тазьы ворттылыны уз луы ини. Инспекторъёс азе сюризы ке, соос правооссэс возьматыны кулэ луозы. Озьы ик штрафъёслэн дунъёссы но автомобилистъёсын одӥг радэ султозы. Катэз шедьтӥсьёс оскыто: таӵе воштӥськонъёс сюрес вылын шуэрес учыръёсты палэнтозы. Малпасько, та катэз трослы азьлогес кутоно ни вал. Скутер туж кышкемыт транспорт. Статистика но уго туж кышкемыт лыдпусъёсты шарая. Сюрес вылысь авариослэн витетӥ люкетэз, со 22 процентлэсь тросгес луэ, чапак скутеръёсын ворттылӥсь пиналъёс пӧлын пусъемын. Англи кыл, биология, математика но вань мукет предметъёс удмурт кылын. Тазьы ужало Можга ёросысь Пазял школаын. Кызьы радъясько урокъёссы, нимысьтыз дасям сюжетын. Пазял школаысь куатетӥ классын история тодметъя урок мынэ. Вот давайте учком. Дома строить. Ӟуч кылысь мар луэ со? Дом. Корка лэсьтэм. Корка пуктэм. На самом деле книга рассказывала про строительство дома или что? Тӥни озьы удмурто-ӟучо ортчо урокъёссы та дышетсконниын. Дышетӥсьёс валэкто: анай кыл урокъяз понназ куриське, юри сое кутыны нокин но уг тыршы. Ну, мон асме ачим уг ик шӧдӥськы, куке сое озьы валэктыны вырисько, малпаськыса, намеренно шуиськом, озьы сямен, озьы даже уг но валэктӥськы кадь. А так вераськон куспын, рассуждение пыртӥ, тӥни со ачиз потэ. Ми весь соин вераськиськом ӟучен куддыр гинэ. Озьы милемлы капчигес вераськыны но валаны ог-огмес. Ну, соин ик озьы вераськиськом ми. Нош англи кылъя урокъёсын куинь кыл кутӥське. Та гуртын уло на вылэм ӟуч кылын шуген вераськись, ӟуч кыллэсь пуштроссэ тодӥсьтэм покчи пиналъёс. Пусъёмы, малы ке та югдур милемыз шум гинэ поттӥз. Тужгес но со пыртӥське начальной звеноын. Пиналъёслы секытгес уг али вераськыны ӟуч сямен но, куд-ог кылъёслэсь значенизэ но, может, уг валало. Ми соин улӥськом, ми соин малпаськиськом, ми соин иземысь султӥськом, соин ик изьыны выдӥськом, шуод. А так тазьы дышетыку, вот, удмуртчен милям уг верасько пиналъёс, каллен ӟучомиськом, милям Инмарлы тау шуод дыр, сыӵеез ӧвӧл. Та школаын, пе, мукетыз бадӟым югдур. Анай кыл ворме бере, ӟуч кыл палэнэгес кыле. Проблема то, что у нас ребята, у наших ребят не развит русский язык. Мы, наоборот, это как бы поощряем то, что они, чем больше разговаривают на русском, это, наоборот, как бы у нас поощрение идёт. Но та амал но анай кылэз вормыны ӧз быгаты, нош кин вераз со урод шуыса. Та школаын борддор бордын бадӟым букваосын гожтэмын, мынам со чуръёсты быдэсак лыдӟеме потэ. Мон удмурт, мон данъяськисько аслам калыкеным, со ноку но, нокинлэсь но номырзэ но ӧз тала. Со улэ вашкала анай-атаезлэн музъем вылаз. Мон нокинлэсь но уг кышкаськы. Монэ утё Инмаре, тямыс сэрего удмурт кизилие. Бордъёссэ вӧлъя анай кадь чебер тӧдьы юсь кышномурт. Монэ ярато но оскыса учко финн-угор выжыосы. Мон кужымен пачылмемын. Мон быгато аслам улэмелы но, аслам музъемелы но кузё кариськыны. Та вазиськон вӧсь кылъёслы мантралы тупа кадь потӥз мыным. Кин тодэ, оло, солы луыса та школаын ваньмыз туж умой. Нош собере мукет малпан но кылдэ. Оло, нош та школалы вань предметъёсты удмурт кылын дышетон сярысь нимысьтыз статус басьтоно? Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса ик дышем дыре. Ӟеч луэ.